Grato placer pa mi pa por introduci e propietaria di Boulevard Events Aruba, e brain tras e idea aki, Laila mi ta bisa Maduro Wever. Well, Boulevard Events Aruba a lanta ora cu e localidad cu a bira bashi y un hende a ofrece mi oportunidad pa mi haci algo cu ne. Y net den tempo di COVID, mi a dicidi ora ey cu bo sa mi ta mester un creative outlet y esey ta ke men cuminsa renoba e building y bin cu e concepto di un event venue. Bo como psicologa ta werk hopi di mi, anto mi ta mester algo otro pa duna mi gewoon e inspiracion, e gana pa sigui create. Dus eigenlijk mi no ta tene speech ki largo, mi ke gradici e BEA team, mi ke gradici boso tambe, pero nos kier gewoon laga boso experience kico Boulevard Events Aruba tin di ofrece. Well, e ta un event venue cu ta duna e oportunidad pa e hendenan por trece na mesun bar, na mesun catering. Dus e ta un open venue concept. A la vez nos por ofrece nan tur e servicionan. Dus e tambe ta un one-stop shop experience. Pero mainly nos kier haci un bunita lugar cu nan ta sinti nan echt mane, ok, e ta un lugar nechi, trendy, moderno, pero na un price affordable. E capacidad eigenlijk di e ballroom full, e venue full, ta 250 hende. Y si bo split up e venue, bo por eigenlijk usa e parti dilanti tambe, anto esey ta carga mi ta kere max 100 hende. Dus bo por haci e dos manera nee y nos ta us'e pa diferente tipo di settings. Meetings, lezingen, mini conferences. Nos kier organisa den futuro expos, mini expos, misschien un bridal expo, expo pa comunion. Dus e ta duna hopi oportunidad pa diferente tipo di cliente y producto. Tin clientenan cu ta pensando riba un fashion show, dus esey nan tur ta posibel. Cosa, e idea a nace di mi famia. Mi ruman semper kier habri un event venue. Anto e oportunidad a presenta y cu el a bisa mi: "No, Laila. Si, aunke ta mi soño, mi ta kere un tremendo momento cu abo tambe por haci esey." For di dia mi a tuma over y mi a dicidi cu esaki ta loke mi kier haci. Pero e inspiracion eigenlijk pa sigui haci esaki mas grandi tambe di full team. Y asina hopi hende para atras di e proyecto aki. Sea hendenan cu yuda cu e famia, voluntario, cierto empleadonan cu mi mester huur in cu go the extra mile. So the events ta eigenlijk no ta bo so. It takes a whole village to make it happen. So mi ta hopi agradecido na nan pa nan dedication, pa nan mentalidad cu we need to make it happen. Anto vandaar anochi mes un producto di esey. Nan por comunica cu nos na diferente manera. Nan por subi na nos website di www.boulevardeventsaruba.com y nan tin un contact form y tambe nan por yama 594-9486. Nan lo haya mi colega Evelyn. Of nan por app e mesun number of email nos na info@boulevardeventsaruba.com.